L'océan s'étend à perte de vue, teinté des reflets dorés d'un soleil qui semble tout juste s'éveiller. Tu te rends compte que tu es allongé sur un lit d'algues moelleuses, leur texture douce et légèrement humide glissant sous tes doigts. Réveille-toi, étranger, tu es en sécurité. Tu tournes lentement la tête et aperçois une silhouette à moitié dissimulée dans l'eau. Tu as dérivé longtemps, mais tu es enfin arrivé ici. L'océan veille sur ceux qui écoutent son appel. Ton bateau a subi la colère de notre père Poséidon. Te souviens-tu? Lorsque la mer t'a happé en elle, je t'ai sauvé et amené ici sur cette île secrète. Pourquoi t'ai-je sauvé? Eh bien, il se peut que tu aies attiré mon attention. Avant que la tempête ne s'abatte, je t'avais vu sur le ponton. Ton regard était si mystérieux. Même encore, je me sens aimantée par lui. Humain, si bel humain. Je ne voulais pas que tu meures. Poséidon a eu son lot d'âme cette nuit. Je pouvais bien lui en prendre une. As-tu peur de moi? N'aie crainte, je ne te ferai aucun mal. Tu es en sécurité ici. Hein? Comment? Non, personne ne viendra te sauver. Cette île est protégée par un dôme magique qui la rend invisible. Même quand un bateau s'approche, une force l'oblige à contourner notre territoire terrestre. Ici, il y a tout ce qu'il faut pour que tu vives confortablement. Des habitations, arbres fruitiers, des petits animaux à chasser, et je pourrais aussi t'apporter des produits de la mer. Tu n'es pas le premier humain qui foule cette terre. Quand une sirène jette son dévolu sur l'un de ton espèce, elle l'emmène ici pour en faire son compagnon. Je n'ai jamais eu d'humain rien qu'à moi. Je n'en voyais pas l'intérêt jusqu'ici, mais quand je t'ai vu sur le ponton, ce fut comme une révélation. Je voulais te posséder, savoir qui tu es, t'avoir à mes côtés. Maintenant, tu dois faire un choix. Soit tu deviens mon compagnon, soit je t'abandonne sur cette île et tu finiras ta vie seule en ces lieux. Prends ton temps pour y réfléchir. La sirène se rapproche de toi. Sa queue glisse doucement sur les algues. Tu peux la sentir contre ta cuisse. Elle entortille ses doigts dans l'une de tes mèches de cheveux. Elle te dévore du regard. Ce choix n'est pas à prendre à la légère, mais laisse-moi te montrer ce que signifie être mien. Être mon compagnon, c'est embrasser la liberté des océans. Ce monde que je t'offre regorge de secrets que seuls les élus peuvent découvrir. Des forêts de coraux illuminées d'une lumière que nul humain ne peut voir. Des créatures qui chanteront ton nom comme une légende, et des nuits où l'éclat des étoiles semblera danser juste pour toi, juste pour toi, juste pour toi, toi. Elle déplace légèrement sa main, effleurant ta joue avant de poursuivre. Je m'appelle Écume. Je suis une enfant de la mer, une gardienne des profondeurs. Mon chant est un appel aux âmes perdues. Mais toi, tu es différent. Ton cœur bat comme une promesse, une mélodie que je veux protéger. Sa main se retire doucement de tes cheveux. Je saurais être une compagne douce et délicate. Je te couvrirai de caresses et de baisers. À ces mots, elle t'embrasse, sa longue queue s'enroulant autour de tes jambes.
Dis-moi, enfant de la terre, veux-tu être l'écho de ma voix dans ce monde sans fin? Ou choisis-tu une éternelle solitude sur une île où plus aucun chant ne te parviendra? Cher auditeur, quelque chose me dit que tu souhaites être son compagnon. Si tel est le cas, laisse-moi t'envoûter davantage par les promesses de la sirène. Tu as fait le bon choix. J'aurais été peinée de te laisser seule ici alors que je te désire tant. C'est une nouvelle vie que je t'offre. Aussi, je dois te donner un nouveau nom, et ce sera Aélion. Ce nom évoque la lumière réfléchie par les vagues et la liberté offerte par l'océan. Dorénavant, que tu es mien, Aélion, il est temps de te préparer à ta nouvelle vie entre terre et mer. Pour partager mon monde, ton corps doit devenir le reflet de cette union. Elle tend la main vers sa queue scintillante et d'un geste délicat détache une de ses écailles nacrées. Écume desserre son étreinte, se recule un peu. Je vais passer cette écaille sur ton corps. Déshabille-toi s'il te plaît. Qu'y a-t-il? Tu es gêné? Mais tu es mien? Tu n'as pas à te cacher? Ah. Il me semble avoir entendu une histoire sur le fait que les humains ont peur d'être nus devant les autres. C'est plutôt étrange pour nous. La nature t'a fait telle que tu es? As-tu honte de la nature quand tu la regardes? Je suppose que c'est une perception d'humain que je ne peux pas comprendre. Mais avec moi, tu peux te montrer nu. Je te trouve très beau, tu sais. Tu n'as pas à avoir honte, c'est bien ce mot-là? Tu cèdes et retires tes vêtements encore un peu humides. C'est même agréable de ne plus sentir le sable qui s'était faufilé pour te piquer la peau. D'un mouvement lent et calculé, la sirène commence à glisser l'écaille sur ta peau nue. Frotte. Tu vois, ça ne te fait pas mal? Je t'avoue que c'est la première fois que je fais ça. Frotte, frotte. J'avais vu l'une de mes sœurs pratiquer ce rituel sur son compagnon humain. Cela fait déjà 300 ans qu'ils sont ensemble. Et ils sont même très heureux. Nous aussi, nous le serons. Frotte, frotte, tap, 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 tap. Frotte. Par l'écume et les vagues, par les secrets des abysses, que cette écaille lie nos mondes, que ta peau devienne amie des eaux salines, que le sel devienne douceur et que l'air s'efface dans les profondeurs. Aélion, fils de la terre, ouvre-toi aux merveilles de la mer. Chaque passage de l'écaille laisse sur ta peau une sensation fraîche et vivifiante, comme si elle y déposait l'énergie de l'océan lui-même. Écume, continue jusqu'à ce qu'elle ait effleuré chaque partie de ton corps, avant de déposer l'écaille dans un petit récipient de coquillage poli. Puis, elle se penche et rassemble avec soin des algues d'un vert vibrant, des coraux luminescents et quelques morceaux de noix de coco qu'elle broie avec expertise dans une coupe nacrée. À croire qu'elle avait déjà tout prévu en t'emmenant dans ce coin précis de l'île. Des algues, quelques de coco. Je mélange tout ça correctement.
Ce baume, je l'ai appris de mes ancêtres. Il protège ceux que j'aime des morsures du sel et des dangers des profondeurs. Elle applique le baume sur ta peau, ses mains glissant doucement, comme si elle peignait un chef-d'œuvre sur une toile vivante. À chaque geste, elle murmure. Frotte, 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 tap, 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 frotte, tap, tap, frotte, frotte. Je passe tout partout sur ta peau avec mon écaille, doucement. Voilà, frotte, frotte. Maintenant, je vais dire une incantation qui va activer tout ce que je viens de faire avec le frottement, les tap, tap, tap. Que l'océan te reconnaisse, que la mer t'accueille comme l'un des siens, et que chaque vague te porte. Où que tu sois, tu reviendras toujours à moi. Enfin, elle retire de son cou une partie de son collier orné d'une pierre azurée, semblable à une goutte d'eau capturée dans le temps. Elle le passe autour du tien, ses doigts effleurant ta nuque. Ce collier est ton souffle sous les vagues et ton lien à mon royaume. Tant que tu le portes, tu es des nôtres. Elle recule pour admirer son œuvre, son sourire empreint de fierté et de tendresse. Voilà, Hélion, désormais tu n'es plus seulement un homme, tu es l'écho des profondeurs, mon compagnon éternel. Scellons également notre amour dans l'eau. Viens, immerge-toi dans l'eau. Je te soutiendrai avec ma queue, tu n'auras pas besoin de faire d'efforts pour flotter et garder la tête hors de l'eau. Vous voilà dans l'eau calme du lagon. Écume a de nouveau enroulé sa queue autour de toi. Ses nageoires vous maintiennent en place. Sa main droite se place derrière ta nuque et sa main gauche sur ton torse. Elle t'embrasse longuement, en vous immergeant parfois entièrement dans l'eau pour t'offrir aussi des baisers aquatiques. Tu vas t'habituer. Être sous l'eau. Comme si c'était naturel. Comme si tu étais l'un des nôtres. J'aime te sentir contre moi, Emma. Mon Alélion. J'espère que le nom que je t'ai donné te plaît. Ah, Hélion, je dois retourner dans mon royaume. Tu n'es pas encore prêt pour t'y rendre. Je devrais encore beaucoup t'embrasser pour que tu puisses profiter des vertus du collier qui te permettra de respirer sous l'eau. Attends-moi sagement sur l'île, pars à sa découverte, et quand les premières étoiles apparaîtront dans le ciel, je reviendrai te voir avec des victuailles marines et une tenue adaptée à ta nouvelle vie. Elle sera conçue avec quelques-unes de mes écailles. À bientôt, mon compagnon. Ah, mon bien-aimé. Écume te relâche et s'enfonce rapidement dans les profondeurs, te laissant avec un goût d'iode sur les lèvres.